Hah? Makanya beda-beda akhirnya daripada maratib. Makanya para sahabat mengatakan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhawiluna yatakhawaluna. Nabi Muhammad SAW itu sifat beliau ketika bergaul dengan para sahabat yatakhawal. Beliau berbeda-beda tergantung orangnya. Kalau orang ini harus diberi daripada penjelasan yang apa namanya? yang apa tadi belak-belakan dan harus agak kasar sedikit, Sidin mengangkat suara sedikit. Tapi kalau seandainya orang ini cukup dengan isyarah aja, seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Khadijah itu isyarah aja. Tapi biasanya Rasulullah SAW kalau untuk nang kasar-kasar Sidin kada turun tangan langsung. Sayyidina Umar nang turun tangan biasanya. Sayyidina Umar, karena Sayyidina Umar ini jago aja orang tuh. Makanya pada suatu hari diriwayatkan bahwasanya apa? Kita itu di dalam mazhab Syafi'i dan lain sebagainya disunnahkan imbah tuntung sembahyang lah berpindah ke tempat yang lain, difasil dengannya, dipisah antara sembahyang yang pertama lalu yang kedua, dudukannya jangan sama, itu nang sunnah. Di tarawih bang kayak bajar di tarawih kan beda sembahyang bang. Maka kata para ulama pemisahnya dengan berpindah atau dengan zikir. Makanya ada rajin kalau di tengah-tengahnya itu fadlan minallahi wa ni'mah, itu mengganti daripada perpindahan. Jelas saya kira lah. Makanya amunnya kada haur bahurupan tempat aja, ayo pindah, akhirnya nang di tengah tak ke ujung sana. Jadi apa? Ada pemisah dengan zikir atau dengan salawat dan lain sebagainya, itu menggantikan daripada posisi berpindah. Nah, jadi ada orang Arab inya itu habis sembahyang daripada fardu, kada ada berzikir, kada ada apa, sembahyang di tempat manginya sembahyang itu. Akhirnya apa? Akhirnya Sayyidina Umar wasaba ilaih, beluncat Sayyidina Umar ke situ. Embeh itu apa? Fa akhadha bi mankibih, Sidin tarik bahu orang itu. Summa qala, jar Sayyidina Umar, ijlis, duduk Sidin. Fa innahu lam yahlik ahlul kitabi illa annahu lam yakun baina salawatihim faslun. Orang-orang ahlul kitab terdahulu mereka itu tidaklah celaka kecuali gara-gara bubuhan itu habis beribadah kada pindah-pindah di situ ulang di tempat yang sama. Aiyah, farafa'an Nabi sallallahu alaihi wasallam basarahu. Akhirnya Rasulullah SAW angkat daripada mata Sidin. Fagala asabakallahu bika ya Ibnul Khattab. Bujur apa nang jadikam wahai Ibnul Khattab. Jadi biasanya kalau nang kasar-kasar itu Sayyidina Umar nang turun. Nang pena nang kartai Pak Asian itu Sayyidina Umar nang turun tangan. Aiyah, terus. Naam. Itu tiga sudah ya. Nang keempat, wa man lam yantafi' bidza wala bidzaka fa huwa minasyayatin. Jadi amunnya diisyarahi kada paham. Belak-belakan, lembut-lembut, kada paham juga. Kita kasari makin bebangat, fahuwa minasyayatin. Nah ini jadi setan ini sudah. Anak buah setan ini. Dipadahi belamahan kada mau juga, diisyarahi kada paham juga, dipadahi kasar-kasar kada kau juga, setan ini malah melawan, malah jadi wah kata fahuwa minasyayatin. Terus jirhabil hadat waliha ulail arbah amsalun minal bahaim. Dari 4 orang tadi ada permisalan dan perumpamaan daripada binatang. Sidin famasalul awal, orang yang cukup dengan isyarah. Orang yang cukup dengan isyarah. Masalud dabba al mudallalah, umpama seekor daripada binatang nang sangat jinak. Jinak benar binatang itu. Tastaghni an tuljimaha atau tadribaha. Saking jinaknya kita kada perlu menindik hidungnya. Dia udah. Binatang mangga itu sebahagian di Hadramut itu di daerah Hajren, daerah Dawan. Itu kan daerah tinggi soalnya, daerah daerah pegunungan, daerah tinggi. Jadi orang sana kada pakai kendaraan, kada pakai mobil, transportasinya apa? Pakai keledai, himar, pakai keledai. Jadi keledai bubuhan itu jinak-jinak kan, jinak-jinak. Sampai-sampai kalau daerah Hijren itu
Di Hijren itu tinggi rumah sana, naik turun, apalagi zaman dahulu ngalih bener. Kalau ini mungkin diolahkan jalan kesan kendaraan naik. Jadi apa? Kesan nukar gas, kesan nukar galon ke bawah bawahannya. Pakai apa? Pakai himar tadi. Sampai-sampai di sana ada mahattatul himar. Ujar kita tuh halte himar. Di sini kalau halte bis, terminal bis dan lain sebagainya. Kalau ini apa? Halte himar. Jadi orang kalau hendak nukar gas misalnya di bawah gunung nih, bawa ke terminal himar tadi, diandaki gas apa seberataan. Ini itu apa? Himar tadi, ujar batuanannya, umpatin yang itu nih. Diberi isyarat aja. Mau umpati himar tadi ke atas, nah. Sampai ke tujuan, sampai ke rumah orang tadi, diambil gasnya, ditepuk lawan orang itu, bebulik sorangan ke halte. Ini apa nih? Dabah al-muzallalah. Dabah binatang nang sudah jinak benar, ada perlu lagi. Kalau dahulu jualah, dahulu di daerah Batakan situ sapi ya lah. Sapi daerah Batakan tuh tahu inilah kada suah lagi Bang, terlihat sudah. Tahu masih ada atau kada. Orang punya berjualan di pasar pakai sapi ya lah. Sapinya tuh berjalan seorang lihat kada nang menuntun, jadinya bulik ke pasar kena tulak pulang ini subuh tulak namanya bulik sore. Kada kayaknya menuntunnya, ada menuntunnya lah. Ibarat ada menuntun juga kada perlu bercatuk. Ini dabah al-mudallalah ini. Nah, orang-orang nang paham isyarah ini nih nang kayak dabah al-mudallalah ini. Dabah atau binatang nang pasien bener, nang jinak bener. Guru Juanda modelnya di Pondok Pesantren Al-Qannas itu membawa cangkol, kaduyuh bawaan yang menyenang paham isyarah nih, bawa cangkol aja nah. Oh sini anak kok anak beberasi pondok nah. Kada salang bekiawan tuh, ayo kita gotong royong. Oh artinya ayo keluarkan cangkol, keluarkan linggis. Ini kada dibawai, iya juga, kada mau juga. Orang nang paham itu sudah isyarah sudah cukup, kada perlu dipadahi, kada perlu pengumuman. Hendak artinya kesan kemaslahatan kampung juga, kesan kemaslahatan anak kita juga sekolah, wah kada masjid dan lain sebagainya nang kayak itu juga. Naam. Nang kedua, wa masalus tsani masalud dabbatil lati taktafi bil khitami dunad darb. Yaitu adalah seumpama daripada binatang nang cukup ditindik, imbah itu diberi tali di tangan. Tanpa dipukul, paham sudahnya. Jadi modelnya cukup diarahkan aja nah. Diarahkan ke kanan, diarahkan ke kiri. Kada perlu dicatok, paham sudah. Dabah. Wa masalus salis, perumpamaan nang ketiga. Lati la tastagimu illa bid-darbi waz-zajar. Yaitulah perumpamaannya bagaikan binatang ditindik kada masih juga, harus dicatuk hanyarnya masih. Ini perumpamaan yang ketiga. Perumpamaan yang keempat nang masalah syayatin tadi. Masalud dabbatil lati in khatamtaha aw darabtaha izdadat nufura. Makin ditagur makin banget. Makin dicatuk makin mahamuk binatangnya. Wah kada. Mbah nang kayak apa orang nang kayak ini. Amunnya nang pertama tadi nyaman benar. Nang kedua tinggal dipadahi aja. Nang ketiga ya walaupun agak kasar dipadahi kau aja. Nang keempat nih Bang, tinggalkan aja sudah. jangan apa aja orang tuh. Jangan dilawani. Jadi amunnya orang gila lagi bergitar, kita jangan umpat berjoget. Amunnya orang gila bergitar, kita umpat berjoget, nah, sama aja ya orang gila aja. Amunnya orang pengarasan, aduh usah dilawani, aduh usah dikarasi, sama aja dia pengarasan gitu. Makanya ada istilah orang baharin apa jar? Nang pintar bakalah, nang pintar bakalah. Amunnya bakarasan kira habisnya, apalagi nang sama-sama jago, bah. Amunnya kada betimpasan, nah iya nang carok tuh terjadi gara-gara apa ngarannya? Seikong mengarasi. Amunnya ada orang nang kayak ini, wal iyadu billah subhanahu wa ta'ala, wa nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah, tinggalkan aja. Naam. Di kampung. Di kampung. Amunnya pindah kada pasien ya orangnya. Haro. Bolah gawi aja sudah jo dipadahi, tinggalkan aja sudah. Fa inna ardallahi wasi'ah. Tanahnya Allah SWT luas, tinggalkan aja. Cari nang masih. Santri di negara yang masih. Aduh saya dilawani.
cari santri nang hanyar pulang. Makanya kalau di Hadramut itu, apalagi di Rubat Tarim, keras di sana. Amunnya santri itu sekali, 2 kali, 3 kali kada masih, beli kakan. Dah selesai sudah. Karena ada banyak pandir lagi, biar menangis lagi, kada diberi keringanan lagi. Itu kalau di Rubat Tarim itu keras di sana. Jadi sekali sudah diperingati, ada masih. Nang kedua datang suruh tanda tangan, kada masih. Ketiga tanda tangannya apa? Amunnya kada masih juga dibulikakan. Amunnya dasar kada masih, dasar dibulikakan orang juga. Wah kada. Karena apa? Ini min akhawani syayatin sudah. Dipadahi kada masih juga, apalagi kita pertahankan. Wah kada. Jelas saya kira-kira lah. Naam. Inilah yang disebutkan oleh Al Habib Abdullah bin Al Haddad radhiyallahu subhanahu wa taala anhu. Nah, tinggal kita memilih. Kita hendak di antara namanya nih. Hendak nang paasian kah? Cukup dengan isyarah kah? Atau lemah lembut kah? Atau harus dikasari kah? Atau kada paasian sama sekali kah? Amunnya kada paasian sama sekali, ya nang masalah syaitan jasidin, nang kaya syaitan, nang kaya dabah, nang makin dipukul makin jadi. Nah, paling kada amunnya kada kau di peringkat pertama, kita di peringkat kedua, yaitulah dipadahi dengan lemah lembut kita maasi. Wah kada. Nah, inilah kita fungsinya hadir di dalam majelis ta'lim. Sekira kita tahu apa yang diharamkan, apa yang diperbolehkan. Amunnya sudah dipadahi, nang ini haram. Nah, kita tinggal memilih. Apakah kita termasuk daripada orang yang pertama, cukup dengan mendengar di majelis ta'lim diamalkan langsung. Tasrih, ma'rifik kullin. Ataukah harus ditagur kah? Sudah dipadahi, sudah ada masih ditagur. Ataukah nang ketiga kah? Biar siapa? Tuan guru manakah madahi? Kada masih aku. Tuha aku kalau padanya. Terbanyak aku kalau makan uyah padanya. Ini masalah syaitan di sini. Jadi amunnya mendengar daripada sesuatu yang diharamkan sudah ya. Cukup sudah, kada perlu ditagur orang lagi. Ini kada perlu ditagur, apalagi amun ditagur makin banget. Nah, jangan sampai daripada orang nang tersebut. Wah kada. Nang wajibat, nang itu juga sembahyang. Kita tahu sudah sembahyang wajib, kada perlu disuruhi lagi dah sembahyang itu. Amunnya perlu juga sudah di majelis ta'lim mendengar artinya fadilah sembahyang nang ini. Amunnya orang meninggalkan sembahyang nang ini sudah cukup aja sudah. Kada usah ditaguri, kada usah ronda guru juanda saban waktu datangi ke rumah-rumah. Ayo sembahyangan, kada perlu lagi sudah. Apalagi dipadahi, ayo artinya sembahyang. Haro yang dipadahi. Apa sembahyang? Kada sampai juga lagi. Kada ada faedahnya artinya sembahyang. Nah, ini masalah syaitan nih. Dipadahi malah banget. Harau mencari dalil nang lain pulang napa-napakah? Kada dari Quran, kada dari hadis dalilnya. Mengarang-arang. Dari siapa? Dari syaitan tadi. Diberi was-was oleh syaitan. Nah, artinya dosa sembahyang lagi sampai sudah hikam dan lain sebagainya. Ini masalah syaitan. Wah, kata. Jelas saya kira-kira lah. Jam berapa sudah? Isya kah sudah? Tamam. Ini Isya cukup ya kita. Isya kah sudah? Nah. Sampai sudah yang ada pertanyaan kah? Jadi kita olah pertanyaan juga juanda di akhir. Kepada para jamaah ini ada sisi pertanyaan, silakan kalau hendak bertanya dari masalah yang kita pelajari yang telah disampaikan tadi atau dari masalah yang lain, masalah nikah, masalah perceraian, masalah warisan, masalah wakaf, masalah jual beli, masalah riba, macam-macam. Silakan bisa bertanya langsung atau kepada kawannya untuk menyampaikan, atau kada langsung tuh ada Rudi situ, bisa Rudi mana kan kertas bisa catat kemudian dibacakan di sini. Mikrofonnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umpat batakun Habib, mungkin ini di luar tema daripada masalah yang pian jelaskan tadi mengenai hukum adat kebiasaan Bib. Nah, ada kalanya hukum adat itu untuk di lingkungan tempat kita ini peribahasa itu kebiasaan orang bahari, tapi kebiasaan orang bahari itu terkadang ada sebahagian yang bertentangan dengan hukum agama. Nah, ada sebahagian kadang kita sampaikan, oh itu jar kita kan kadada hukumnya, kadada ininya, tapi jar adat orang bahari kada kawa ditinggal, ngalih kena, kualat kena, dipingitnya kena. Nah, itu aja Bipai dari ulun. Terima kasih. Ini masalah adat ya, kalau ujar Habib adat kemarin, al-adatu idza rasakhat nasakhat. Adat itu sudah melekat ngalih benar dibuangi. Ngalih benar sih dibuangi adat itu. Karena idza rasakhat nasakhat. Nah, kayak apa cara membuanginya? Membuanginya jar sidin dengan membiasakan meninggalkannya 40 hari. Nah, itu tuh hendak meninggalkan. Modelnya kebiasaan menghibah orang, kebiasaan menggawin yang kada baik tuh. Hendak bagus tinggalkan selama 40 hari itu mau hilang tuh. Tapi yang punya sehari 2 hari aja boleh pulang tuh bakalan jadi pulang. Nah, terus masalah adat itu terkadang bertentangan dengan syariat, terkadang kada. Banyak daripada adat-adat orang dahulu memang bagus kita kerjakan. Modelnya seperti nang ulun terangkan kemarin, apa-apa nang pemali artinya jadi orang bahari itu ada disebutkan di kitab bahwasanya memang kada bagus. Modelnya contohnya basa sapu malam jangan jar pemali, karena jarbon ulama yurisul faqr, menyebabkan kefakiran. Dan ini kada bertentangan syariat, malah basa sapu malam atau kada. Jelas saya kalau lah. Artinya jangan membakar daripada kulit bawang putih atau kulit bawang habang. Habis baacaraan banyak kulit yang dibakar. Karena artinya pemali. Gandang lawa jangan tapi banyak di rumah diberasihi. Karena apa? Itu semua yurisul faqr. Jadi itu kada bertentangan lawan syariat. Maka kita katakan bahwasanya kada jelas. Tapi kalau adat bertentangan dengan syariat, maka kita katakan ikutilah daripada syariat. Karena apa? Karena semua daripada yang berada di permukaan bumi adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Agama itu diadakan untuk memperbaiki daripada kehidupan duniawi kita dan akhirat kita. Yang lebih tahu tentang bagus atau kadanya ya Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Ini sebagai contoh lah, sebagai contoh. Mobil lah, motor. Ada orang tahu di motor, ada orang kada tahu di motor. Jelas saya kalau lah. Ujar orang tahu di motor, radiator itu nang bagus pakai kolan nang hijau atau warna habang anum supaya kada bekarat. Ujar nang kada tahu di mesin, kada tahu di napa-napa. Artinya kolan itu bagusnya hendak tahu lah pakai banyu titikan AC itu. Karena artinya itu banyu dingin keluar. Nah, itu artinya radiator kita dingin jadinya. Padahal orang-orang yang ahli di dalam engine, mesin dan lain sebagainya, padahal kan itu menyebabkan berkarat. Ketika berkarat tersumbat, itulah yang menyebabkan overheat di dalam mobil. Panas jadi mesin. Imban apa? Hendak bagus, sirkulasinya jangan panas, pakai kolan nang resmi itu. Supaya kada mau berkarat, akhirnya mesin pun dingin. Sekarang pertanyaannya, artinya di kampung kami seberataan pupuhan nang motor-motor begawi, alat berat dan lain sebagainya pakai titikan AC itu adat di kampung. Tapi inya lain nang menciptakan mesin, nang lain nang bola mesin, otomatis napa? Otomatis salah. Takuni lawan bubuhan mekanik nang asli. Nah, di dalam dunia kita ini ada ngarannya mabda. Ada namanya muntaha, ada wasithah bainahuma. Ada ngarannya permulaan. Semua kita ini permulaannya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
ada muntaha, ada titik akhirnya kita, yaitu adalah semua daripada kita bakalan meninggal dunia dan menghadapi daripada barzakh, menghadapi dari hari kiamat, menghadapi daripada akhirat. Nah, di antara mabda' lon muntaha ada wasithah ngarannya, yaitu kehidupan di dunia ini. Nangki apa sekira bagus? Kita kada tahu. Kita kapan diciptakan aja kada tahu. Kapan kita meninggal kada tahu. Apalagi perkara akhirat kita kada tahu. Semua daripada perumpamaan azab gabar dan lain sebagainya itu biwasitatis sama. Kita mendengar daripada Nabi Muhammad SAW. Secara logika pun kadang-kala kita mengeluarkan daripada dalil secara logika. Terus nangki apa sekira bagus nih antara mabda' wasithah bainahuma dan ma'ad, yaitu ikuti daripada aturan yang menciptakan daripada semuanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jelas saya lah, mau menyamai daripada adat ataupun tidak, mau menyamai adat ataupun tidak, karena Allah Subhanahu wa taala yang tahu daripada itu semua. Contohnya di dalam hukum syariat, apabila seseorang membunuh secara sengaja, maka hukumannya di dalam syariat yaitulah dibunuh orangnya. Dalam syariatnya dikisos, dibunuh orangnya itu. Jelas saya lah. Di dalam Al-Qur'an disebutkan, inna fil qisasi lahayatun liulil albab, atau wa fil qisas. Di dalam qisas itu adalah kehidupan bagi orang-orang yang cerdas, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini kayak apa artinya? Di dalam kisos itu, ini amunnya secara akal kita anukan. Di dalam kisos itu kita katakan bahwasanya menambah kematian, bukannya menambah banyaknya kehidupan. Jar Allah taala bertambah banyak daripada kehidupan. Ujar ulama, karena kalau orang membunuh kada di kisos, ketagihannya membunuh ulang. Karena sedikit-sedikit bermasalah dibunuhnya, sedikit-sedikit bermasalah dibunuhnya, sedikit-sedikit bermasalah dibunuhnya. Tapi amunnya seandainya orang membunuh langsung dibunuh, nang lain hendak membunuh berpikir, jangan artinya, jangan dibunuh orang juga. Wah kata, inilah di dalam tuntunan syariat. Jelas saya lah. Nah, nang adat-adat di kampung kita, terkadang ada nang menyalahi, terkadang ada yang pas. Contohnya mandi artinya harus 7 bulan. Itu adat tuh di kampung. Itu mandinya kada menyalahi syariat bang, kada menyalahi syariat mandinya. Tapi bebuka dada lawan ketiaknya menyalahi syariat. Dipertontonkan di hadapan orang itu namanya menyalahi syariat. Bon? Di upload pulang pak makinnya di upload pulang ya buset. Jadi amunnya 7 bulanan mandi, ayo aduh pak, banyu yasin kah, banyu tabarok kah, napa kah, dia kan jadi masalah. Tapi nang jangannya itu orang bubuhan ulama kan nyamadahkan jangan mandi 7 bulan bang, jangan betampai mandi 7 bulan tuh nah. Jangan apa ngarannya di hadapan orang, jangan diupload, jangan di muka rumah. Ini kada adatnya di kampung udah 7 bulan, ya nang di muka rumah kah, di pelataran kah, di mandi, kesian nang hamil tadi, nah kelihatan. Maka bang orang betianan tuh rajin banyak cacatnya. Ibu-ibu tahu tuh, nang awal ketiak putih jadi behirang. Supan nih kasihan. Nah ini artinya makanya sebahagiannya kada menuruti syariat, kada cuma supan ketiak pernah hirang. Nah kada usah aku mandi di luar artinya. Tapi kalau anang kita kada masalah dilihat orang atau kada, tapi syariat memadahkan bahwasanya haram. Jelas saya lah. Maka kita katakan nang kada menyalahi syariat, kada apa gawi aja. Mandi-mandinya, ayo mandi situ. Mandi dalam kamar, nih anak kebinian sebenarnya nang hadir. Jangan di videoi. Jelas saya lah. Nang salahnya tuh di videoi, dibuka bajunya, dilihatkan nang lain menonton. Nah, ini nang jadi masalah. Jelas saya lah. Banyak lagi contohnya. Nang kayak apa? Bagi sesajen pas lagi perkawinan. Artinya munnya kada, jangan kesurupan. Wah, jangan kesurupan lelakiannya dan lain sebagainya. Jelas saya lah. Nah, sesajen ini apa di situ? Sesajen ini apa kan artinya sesajen nih? Amunnya tujuannya sesajen itu menyembelih untuk jin,
menyembelih nih, pas menyembelih artinya kesan jin, maka jarbuhan ulama hukumnya haram. Jelas ya lah. Dan bangkai ayam tadi lain kada kau dimakan lagi bangkai jadinya, karena kita sekarang menyembelih ayam kesan jin, bukan dengan nama Allah Subhanahu wa taala, bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya lah. Tapi amunnya apa? Ini menyembelih gosoknya tujuannya kesan bersedekah. Artinya nah amun bakawinan kena aku harus menyembelih 3 ekor ayam kesan disedekahkan, karena jadi masalah sembelih itu menyembelihnya tidak menyalahi syariat, tapi untuk apanya terkadang menyalahi syariat. Jelas ya lah. Dalam artian kalau ada adat-adat nang di kampung dan kada menyalahi syariat gawi aja, nang menyalahinya kita tinggalkan. Nah kayak tadi mandi 7 bulan, ayo mandi ke domba, tapi nang dibuka di tengah halayak ramai jangan. Modelnya orang menyembelih ayam, menyembelih ini ketika berkawinan dan lain sebagainya, tahun baru. Kenapa sembelih? Niatkan untuk bersedekah dibagikan kepada fuqara dan masakin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Ada lagi pertanyaan yang kedua. Satu lagi Habib, satu pertanyaan lagi. Ini mewakili buhan bebinian Beb. Nah, kebanyakan kita wayah ini batatapas lawan mesin cuci. Nah, terkadang kada tahu ada yang di situ ada najis bakas kamih kananakan, kadang bakas kamih orang tua dicampur jadi satu di mesin cuci. Nah, otomatis kan yang bersih umpat juga takana najis. Nah, cara mensucikan yang di mesin cuci itu Beb, mohon penjelasannya untuk para ibu-ibu yang ketujuh batatapas. Nah, sekian, terima kasih. Masya Allah. Iya, bujur nih pertanyaan waqi'iyah jorang tuh. Pertanyaan ini terjadi secara nyata di kalangan kita seberatan. Makanya artinya pakai mesin cuci. Maka kita katakan kita pakai mu'tamad madhab dulu. Kena ulun ringan nih tinggal di kita nih. Biar faham dulu secara syariat kita. Di dalam madhab kita Imam Syafi'i radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu, najis itu terbagi 2. Ada najis ainiyah, ada najis hukmiyah. Ada najis aini. Apa najis ainiyah? Yaitulah najis yang ada baunya atau ada rasanya atau ada apa kelihatan dengan mata, warnanya ada. Ada hukmiyah, warnanya kadada, rasanya kadada, baunya kadada lagi. Jelas ya lah. Kalau nang hukmiyah cukup dengan 1 kali siraman bersih sudah. 1 kali siraman bersih. Bahkan banyu nang berada di baju tersebut suci sudah. Jelas ya lah. Walaupun kada diparas suci sudah. Nang diparah daripada banyunya itu suci. Tapi kita katakan karena ini dipakai untuk menghilangkan najis, maka kada boleh kesan berwudu. Ini ngarannya tohir gairah mutahhir. Nang kedua yaitu apa? Najisnya aini, kelihatan ada warna kuning bakas anak. Buang air besar. Ada bau daripada pesing gara-gara anak buang air kecil. Atau apa ngarannya rasanya amunnya ada nama rasai juga lah. Jarang mah ada nama rasai. Jelas saya kira lah. Nah, maka kalau najis yang ainiyah itu harus dihilangkan daripada ainnya. Bendanya tuh baunya, rasanya dan apa ngarannya warnanya itu harus dihilangkan sebenarnya. Hanyar suci. Jelas saya lah. Ini hukumnya ya kalau. Nah, sekarang kita kembali ke masalah nang terjadi. Ketika baju datang dijulungi nang laki, dijulungi nang anak dan lain sebagainya. Ada nang bersih, ada nang hukmiyah, ada nang kelihatan warnanya kuning dan lain sebagainya. Jelas ya lah. Akhirnya apa? Akhirnya kada dipilih-pilih. Nang bagusnya, ihtiyatnya nah dipilih dulu. Nah ini baju bersih nah. Ini baju nang najis nah dipilih dulu. Jelas ya lah. Ini nang pakaian dalam dibedakan lawan nang pakaian luar. Itu nang bagusnya. Sekiranya apa? Nang bersih nyaman bener lagi, tinggal diputar. Itu dia apa? Ketika nang najis tadi kita putar kalau seberatan, maka kita katakan amunnya masih ada warnanya dan lain sebagainya, ini ainiyah, maka harus dihilangkan dulu. Tapi rata-rata amunnya sudah masuk mesin cuci, hilang sudah warnanya, baunya, rasanya dan lain sebagainya ya kelak.
Jelas saya kalau lah. Tapi apa? Inya karena bercampur lawan banyu najis itu masih hukum najis daripada ain. Jelas saya kalau lah. Imbah nang kayak apa? Hendak nyaman. Nang kayak ini caranya. Pian banyu tadi, apa baju tadi nang sudah diputar di mesin cuci, pindah ke pengering. Siram seadanya dulu. Siram seadanya dulu di pengering. Imbah diputar kalau karing kalau baju tadi. Karing nih. Di sana kadada warna, kadada rasa, kadada daripada warna, rasa dan bau, kadada lagi sudah. Maka kita katakan siraman tadi ketika masih bercampur lawan najis tadi belum suci lagi baju tadi. Tapi ketika inya sudah kering karena kadada lagi sudah najis nang kelihatan dengan kasat mata, dengan panca indera, maka hukumnya najis aini, najis hukmiyah. Amunnya najis hukmiyah kayak Pak, tinggal siram aja sekali. Siram. Ketika disiram maka hukum baju tadi suci. Tapi nang mu'tamad di madhab Syafi'i menyiramnya harus warid. Apa warid? Fihi quwwatun difa', yaitu adalah ada kekuatan air tadi mendorong. Dalam artian dari atas atau pakai selang dari bawah, kan ada fihi quwwatun difa', kekuatan diandak di atas kada jadi masalah. Tapi amunnya banyu leger habis dikaringi dirandam ke banyu leger, ini kada warid ngarannya, kada ada quwwatun difa', kada ada kekuatan untuk mendorong, maka nang mu'tamad di madhab Syafi'i masih najis. Jadi harus banyu nang diguyurakan. Hendak nyaman pian jangan dikeluarkan pada mesin cuci tadi. Guyur langsung banyuna dari atas sampai ke bawah. Putar sekali lagi kering sudah. Itu suci. Tapi ada gol nang kedua dalam madhab Syafi'i. Ini difatwakan kada boleh. Tapi amunnya sudah tahu boleh amal fi haqqin nafas. Boleh kita amalkan kesan keseharian kita. Apa? Yaitu adalah lam yushtarat ayyakuna waridan. Kada perlu ada quwwatun difa. Walaupun dicampurkan ke ember, dibulikakan pulang, maka kita katakan bahwasanya sudah suci. Jelas saya kira-kira lah. Caranya paham ya kira-kira lah. Seberatan lah. Nya kalau nang mesin cuci nang hanyar nih juga lah. Nya ada nang satu tabung, ada nang dua tabung. Nang satu tabung otomatis berarti ya Allah. Nang dua tabung berarti manual mengaringinya. Betul tapasnya ada manual juga. Manunya bener ya, nang manual memindahnya tuh. Amunnya nang satu tabung biasanya langsung kering nih tuh. Ya Allah, langsung kering. Nah, disinilah kita memerlukan daripada pendapat kedua tadi. Pendapat yang kedua tadi, nam madhakan la yustarat ayyakuna fihi quwwatun difa. Karena apa? Banyunya di dalamnya kalau mengapung, dimasukkan baju, diputarnya. Amunnya sudah karing, kadada najis, kadada ini, kadada itu, maka kita kan bahwasanya sudah suci. Ala gol yang kedua tadi. Tapi nama otomat harus ada quwwatun difa tadi, harus ada banyu yang mengucur dari atas. Tapi ulun takun nih bubuhan nang bisi mesin cuci otomatis, artinya banyu itu dari atas mengguyur. Dan banyu tadi kada sekali aja menyiram. Jadi ketika dimasukkan baju disiram lawan air, diputarnya, imbah diputarnya beberapa menit dikeluarkannya banyu nang riget tadi, hanyar berputar pulang. Apa ngarannya mesin cuci tadi sambil disirami lawan banyu. Jelas saya kira lah. Hanya rimba disirami lawan baju diputar. Maka kita katakan najasah ainiyahnya sudah hilang, sisa hukmiyah, dan di sini kita katakan disiram oleh air, maka kita katakan hukumnya sudah suci. Jelas saya lah. Kalau nang manual pemindahan tadi bang, maka kita katakan ketika dipindahkan dengan cara tadi. Tapi sebahagian mesin cuci nang hanyar ini itu ada saluran banyu nang kau dipindah antara pengering lawan bata tapas. Itu biar keduyuh lagi membuka tabungnya. Jadi imbah dikaringi, sekali selang tadi arahkan ke arah apa ngarannya pengering sambil diputar. Jelas saya lah. Maka kita katakan sudah menjadi suci. Kira-kira jelas saya lah. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Ada lagi gak hajar kuliah? Ada lagi gak? Silakan. Ada apa takon aja masalah di rumah.
Nah munnya kadeda